No, that side. මොකක්ද ඒ කන්නේ? In Anguttara there is a sutta that says these two types of people slender the Tathagata, those who teachings that are already explicit or well explained, they are explaining them, or they are kind of anyway explaining these teachings that are already explained. And the second type is teachings that are not explained, are left unexplained by those who slender. So we can talk about it. If we, how can we know what exactly are the teachings that are explicit and what teachings need more elaboration, explanation? Oh, but actually Sinhala ටිකක් අමාරුයි. අංගුත්තර එකේ දෙකේ තියෙන අවස්ථා බුදුහාමුදුරු බණිනවා වගේ අය දෙන්නේ. මොකද පුරුද්ද සුත්ත පුරුද්ද. නෑ වෙන ඒ කියන්නේ පෙලක් සූත්‍රයේද අර ධම්මකැලි No, but if you say this way, that's the Pali verse there. Yes, but the problem is like this: the way it's translated is this way. So if Lokam says this is wrong translation, this needs to be part of the answer. Catching, no, but he has ඉංග්‍රීසින් මේ වගේ අදහසක් පහළ වෙනවා. පළක් ඒවා අර කැටින් කිව්වා වගේ විස්තර දෙන්න ඕනේ. මේ වගේ විස්තර නොකිව්වොත් ඒක තමයි බුදුහාමුදුරු බණිනවා. අනිත් ඒවා බුදුහාමුදුරු විස්තරයක් දීලා ඒ විස්තර දීපු ඒවා ඊට වඩා විස්තර කිව්වොත් මේ වගේ අය තමයි බුදුහාමුදුරු බණිනවා. No, but this is the English. දෙක ධම්මරක්කිත කියා දෙනවද? ඒ කියන්නේ විස්තර කියන්නේ it's very clear now විස්තර. It's a clear word. But නීතත් word is not clear, නියත් word is not clear. ඒ ගන්නේ හොඳට කියා දෙන්න. ඒ කියන්නේ නියත් කියලා කියන්නේ අර්ථය පැමිණවිය යුතුයි. ඒක මේ මතු පිටින් පේන එක නෙවෙයි ඒකේ සැබෑ අර්ථය. නීතත් කියන්නේ දැනටමත් අර්ථය පැමිණිලා. ඒක ආයි සංගුණ අර්ථයක් නැහැ. අන්නේ දෙආකාරයට බුදුරජාණන් දේශනා කළා තියෙනවා. ඒ දෙආකාරයේ වරද්දවල කවුරු හරි විස්තර කළොත් එහෙම එයා බුදුරජාණන්ට අභූතයෙන් අභ්‍යක්ඛානය කරන කෙනෙක් වෙනවා. කියන එක තමයි ඒ සූත්‍රය. දැන් අර නීතත් නියත් දෙකක් කියා දෙන්න. නීතත් කියලා කියන්නේ එහෙම සූත්‍රයක්. Anyway, each one is the sutta. දැන් ධම්මචක්කය වගේ කෙනෙක්ම කියලා. ධම්මචක්කය වගේ ඒවා එහෙම. කෙනෙක්ම දේශනා. ධම්මචක්ක වගේ ඒවා නීතත් ඒකේ ආයි අර්ථය පවුනවන්න දෙයක් නැහැ. විස්තර කරන්න දෙයක් නැහැ. 아무තේ සංගම අර්ථයක් නැහැ. හැබැයි ඒක කුබ්බලෝ භික්ඛවේ ලෝකේ උප්පජ්ජමාන උප්පජ්ජති වගේ කියලා කිව්වොත් ඒ අර්ථය පවුනවන්න. එක පුද්ගලයෙක් ඉන්නවා කියලා කිව්වහම මේ විදිහට මේක ගත්තොත් වැරදි. ඒක එතන අදහස් කරන්නේ මොකද්ද කියන එක පැහැදිලි කරන්න. එහෙම වරදවා ගත්තාම තමයි අර මේ පුද්ගලවාදෙහිම ඇති වෙලා තියෙන තුන්වෙනි ධර්ම සංගායනාව. අන්න ඒක සාටිය පැහැදිලි කරනවාද? ඒ කියන්නේ දැන් මේක පුද්ගලෝ කියලා කිව්වහම සත්‍යාර්ථ පරමාර්ථ වශයෙන් පුද්ගලයෙක් ඉන්නවා කියලා ගත්තොත් ඒ සූත්‍රයේ තියෙන හින්දා ඒගොල්ලෝ වැරදි දෘෂ්ටියකට වැටෙනවා. එතන පුද්ගලයා කියලා කියන්නේ ප්‍රඥාක්ෂය සම්මුතිය. එතන තියෙන්නේ ස්කන්ධ ධාතු ආයතන ඒවා. ඒක ටික ඉංග්‍රීසියෙන් කියන්නකො. නෑ ඒක තමයි අර ඉංග්‍රීසියෙන් වෙන තේරුම කියනවා තමයි. ඔව් ඉතින් ඒක තමයි. දැන් ධම්මරක්කිද? ඔගේ තියෙන බණ ඉංග්‍රීසියෙන් කියන්නේ මොන
कोई करने के लिए Sutta number is 22, 24. We complete That's why I didn't know it was. याद नहीं याद නෑ මෙයා අහපු ප්‍රශ්න දැන් පරිවර්තන කරනකොට ඒක වෙන පැත්තකට ගියා. ඉතින් දැන් ලෝකෝනේ මේ සූත්‍රය ගැන අහන්නේ. මොන සූත්‍රයේ තියෙනවා ද්වේමේ වික්කවේ තථාගතං අප්පාචික්කන්ත. ආපටිච්චං තථාගතයන් වහන්සේට අභ්‍යාඛ්‍යානය කරනවා. කතමේ දේ කවර දෙදෙනෙක්ද? යෝච ඤය්‍යත්තං සුත්තන්තං නීතත්තෝ සුත්තන්තෝති දීපේති. යමේ ඤය්‍යත්ත සූත්‍රයක් නීතත්ත සූත්‍රයක් කියලා පෙන්නනවා. යෝච නීතත්තං සුත්තං ඤය්‍යත්තෝ සුත්තන්ති දීපේති. යමේ නීතත්ත සූත්‍රයක් ඤය්‍යත්ත සූත්‍රයක් වශයෙන් පෙන්නනවා නම් ඉමේකෝ භික්ඛවේ ද්වේ තථාගතං අබ්බාචික්ඛන්ති इति. මහණෙනි මේ දෙදෙනා තමයි තථාගතයන් වහන්සේට අභ්‍යාඛ්‍යානය කරන්නේ කියලා ඔය කෙටි සූත්‍රය විතරයි. ඒකේ මේ නීතත්ත කියන්නේ මොකද? නීයත්ත කියන්නේ මොකද්ද කියන එක තමයි ප්‍රශ්නේ. මේ හඳුනන්නේ ප්‍රශ්නේ. ඒ නීතත්ත නීයත්ත කියන කියා දෙන්නකො කියලා. ඔය දැන් මේක ඉංග්‍රීසියෙන් තියෙන්නේ medicants කියලා mendicants these mendicants these two misrepresent the realized one. What two? One who explained a discourse in need of interpretation as a discourse whose meaning is explicit, and one who explains a discourse whose meaning is explicit as a discourse in need of interpretation. These two misrepresent the realized one. Okay. සූත්‍රය එකයි. يعني නීතත්ත සූත්‍රයක් නෙය්‍යත්ත වශයෙන් හිතනවා නම් හරි පැහැදිලි කරනවා නම් හරි නෙය්‍යත්ත සූත්‍රයක් නීතත්ත සූත්‍රයක් වශයෙන් පැහැදිලි කරලා දෙනවා නම් ඒ දෙදෙනා වැරදි වැඩක් කරා කියන එකයි මේකේ දාලා අදහස. ඒක ඉංග්‍රීසියෙන් කිව්වා. So the question was, how do we recognize which one are the one that needs and which one are not needs? And also, it was a part of the question. Another. But you see, if this sutta is explicit, no need to take the commentary because it's explicit. So it needs explanation. Commentary always goes together with the sutta. Yeah, so that means all sutta need explication. So Yes, what the Buddha said there does not. Then he says about explicit sutta, there are no explicit suttas because all of them is explained. No. So then the Buddha said something which is useless. Sutta should studied with commentary. ඒක මොකක්ද තියෙන්නේ බලන්න. අංගුත්තර නිකායේ ඔබ දීපනිපාතේ තියෙන්නේ. දීපනිපාතේ අට කතාවක් තියෙන්නේ. පාලි. I have the part of the commentary here in English only. Yes, so what did you say? Okay, I will read part of the commentary that, I don't know if it's the commentary, let me check, there is from some MP.
මටත් ටිකක් ගන්නන්නකෝ. ඒ පොත් බලන්න. Yeah, okay, so the commentary part says, those suttas that speak of one person, Puggala, two persons and so on, require interpretation, for their meaning has to be interpreted in the light of the fact that in the ultimate sense a person does not exist. Paramattato panapuggalo nama natti. One person who misconceives the suttas that speak about a person, holding that the person exists in the ultimate sense, explains a discourse whose meaning requires interpretation as one whose meaning is explicit. A sutta whose meaning is explicit is one that explains impermanent suffering and non-self, for in this case the meaning is simply impermanent suffering and non-self. One who says this discourse requires interpretation and interprets it in such a way as to affirm that there is the permanent, there is the pleasurable, there is a self, explains a sutta of explicit meaning as one requiring interpretation. You were in there? So it's clear. Yeah, it's quite clear. So that's the commentary. Without commentary, you can't understand suttas. Yeah, you were there in it. Yeah, but I have one question. This sentence is same like as the Buddha Sutta and gives you clear meaning. So why the Buddha did not say what is in the commentary and said the Sutta itself? Because Buddha knows that commentaries are needed to understand sutta. I was telling you that they are going to say literature for commentary. දැන් ඔය සූත්‍ර වර්ග දෙකන්නේ විනීත ඈ නියත නිතත් කියන මම ඒ සූත්‍ර දැන් එකන්නම් මට පුළුවන් ධම්මචක්කය ගැන කියන්න. ඒක ඒකවල සම්පූර්ණ විවෘතවම කියලා. දැන් ඒ වගේ මේ අදහස ඉතල දුන්නේවා තියෙන අදහස මේ වෙනම දැනගන්න ඕනේ. ඒ සූත්‍රෙ වෙනම තියෙනවා. මට ඒ සූත්‍ර මතක නැහැ. ඈ මම ඒක උදේ සංයුත්ත නිකායක තියෙනවා. සංයුත්ත නිකායේ තියෙනවා. අර බාර සූත්‍රය. බාර සූත්‍රය හරි බාර සූත්‍රය. No, because there is like, for the first part of the commentary, there is one sutta where the Buddha says something that it's like a verse in Anguttara Nikaya, short verse, which it's called like burden or something like that. And in that sutta, in the verse, Buddha says the one who carries the burden of things is the person. So this one later school of Buddhism called the Puggalavada, they took this sutta and said, you see, the Buddha said there is something actually existing called a Puggala or a person, which is like some phenomenon really existing, and basically all these things that in other religions and philosophies they put for ego, self or soul, they said that is called the Puggala. So they just like renamed the self and soul as Puggala and started twisting the Buddha's teaching around that. So the point is, Slokam said there are suttas where it says about the Puggala, where you have to understand this is just a word used to describe something, not an ultimate reality. And suttas like Dhammacakkappavattana Sutta, the Buddha's first sutta, the sutta about setting in motion the wheel of Dhamma, that was completely uncovered, talking about just kind of, that's the sutta that is here called, which is explicit, which does not need explanations. And Bhagavad Gita,
if somebody can bring Samyutta Nikaya quickly, then you can find the Bara Sutta so that you have the exact wording. Telephone again, Bara Sutta Jalandin. Samyutta Nikaya 22, Sutta 22. So actually Excel comes as good sutta. So as Natalie quickly found it. So sutta 22. You read? I have in Russian. I can read. Is it really 22? So here it's 22 Hara Sutta. Yeah, but here is not 22. No? 22 in The burden, no? Bara. It's page 871. Yeah, so it's 22 in some Samyutta. No, Samyutta Nikaya yeah, but by Bodhi. yes, but it's not the first Samyutta. It's probably another one. Yes, Hara Sutta. Oh my God. Okay, so do you have the Samyutta by the chance? One or Vagga? I cannot find. Yeah. It says Kanda Samyutta and the first. Kanda Samyutta, not Sagata. Kanda Kanda Kivano Monkey. Yes. Yeah. Now it's okay because I was looking at the Sutta 22. So. Okay. The burden. So it's Samyutta Nikaya, Kanda Samyutta, which is and Sutta 22. And it's the third book of Samyutta Nikaya. It's Savati, there the Blessed One said this: Bhikkhus, I will teach you the burden, the carrier of the burden, the taking up of the burden, and the laying down of the burden. Listen to that and so on. And what bhikkhus is the burden? It should be said the 5 aggregates subject to clinging. What 5? The form aggregate subject to clinging, the feeling aggregate subject to clinging, the perception aggregate subject to clinging, the volitional formations aggregate subject to clinging, and the consciousness aggregate subject to clinging. This is called the burden. And what bhikkhus is the carrier of the burden? It should be said, the person, this venerable one of such a name and clan, this is called the carrier of the burden. And what bhikkhus is the taking up of the burden? It is this craving that leads to renewed existence accompanied by delight and lust, seeking delight here and there. That is craving for sensual pleasures, craving existence, and craving for extermination. This is called the taking up of the burden. And what bhikkhus is the laying down of the burden? It is the remainderless fading away and cessation of that same craving, the giving up and relinquishing of it, freedom from it, non-reliance on it.
This is called the laying down of the burden. This is what the Blessed One said. Having said this, the Fortunate One, the teacher, further said this. There are verses. The 5 aggregates are truly burdens. The burden carrier is the person. Taking up the burden is suffering in the world. Laying down the burden down is blissful. Having laid down, having laid the heavy burden down, without taking up another burden, having drawn out craving with its root, one is free from hunger, fully quenched. Burden sinhaling yana barad. Oh, bar taban bar. Bara mukadda. Bara. Ek dana paniskan. Ek bara tamai panchaskandhe. Bara ගෙනියන්න කෙනෙක් පුද්ගලයෙක් මේ ගෝත්‍ර මේ නම පුද්ගලයා. bara උසනවාද? ඔව් උසලන්න. උසගන්නවා උස ගැනීම තමයි අර यायाम तन्हा पोनो भविका नंदिरागा सघागता तत्र तत्र पैनंदुनिये काम तन्हा भवतांहा विभवतां ඊට කොට අර බර නික්ෂේප කරනවා පහතන් බන ඒක තමයි අර අශේෂා විරාග යෝතස්සා ඒව තණ්හාය අශේෂ විරාග නිරෝධෝ පටිනිස්සග්ගෝ මුක්ති චාගෝ මුක්ති අනාලය ඒක තමයි එහෙනම් දැන් ධම්මචක්කේ මේ ටිකක් තියෙනවානේ ඔව් බාර තියෙන බාර නික්ෂේපෙත් තියෙනවා ඒකට නියත්තක් තියන්නේ නිතත්තක් තියෙනවා ඒක උත්තරනේ ඒ ගාතාවන්නේ ඔව් ගාතාව මෙහෙම කියනවා බාර උත්තර ඒ කියනවා බාර උස ගැනීම තමයි අර සෑරම දුක්ඛ තමයි ඔව් බාරෙත් අර පහත් බීමාර නිකන් හරි සැප තමයි ඒක නික්ෂේප එහෙනම් ඉතින් හොඳයි නේ අද මාත් එක දක්වට වෙන ඒ සූත්‍රය ඉතින් දැන් කවුද මේ බෝධි අපේ ගත්තනේ අපේ කවුද අපේ ඔන්න දැන් ධම්මදක්කිතේ නම මතක නැත බලන්න ඉතින් ධම්මදක්කිත කියලා දුන්නේ එකක් හොඳයි විනීත ඉතින් ඉංග්‍රීසියෙන් පාඩම්නේ හොඳයි ඉතින් මා ඒක කාබුජිල පිළිගත්තා නිවදන් මාත් So anyway, so Kam says yeah, he was happy about the question, happy about the Marakita's explanation about me reading the burden sutta from in English from so. That honestly, you can't get any idea about what this Buddha can mean. Buddha has not said in the sutta that. කිව්ලකෝනේ අටුවාව නැත්නම් එහෙම මේ නීතත්ත කියලා බුදුරජාණන් මොකක්ද අදහස් කළේ නෙయ్యත්ත කියලා මොකක්ද අදහස් කළේ කියලා අපිට තේරුම් ගන්න බෑ. අටුවාවේ තමයි කියන්නේ නීතත්ත කියන්නේ මෙන්න මේකයි නෙయ్యත්ත කියන්නේ මෙන්න මේකයි කියලා. ඒ අටුවාව නැත්නම් කාටවත් මේක තේරුම් ගන්න බෑ. මේ සූත්‍ර නීතත්තයි ඒක වෙදින් කියන්න අවශ්‍ය නැහැ. අවශ්‍යයි. ඒක දන්නේ නැති උන්දයි මේ අපිට මේ ප්‍රශ්නේ ඇති වෙලා තියෙන්නේ. We need not to discuss this much. මොකක්ද කියන්න කොහොමද? ඒ කියන්නේ ලෝකන් දැන් නීතත්ත කියන වචනේ තේරුම මොකක්ද කියලා අපි දන්නේ නැහැ. ඒ අටුවාවේ ඒක කියලා තියෙන දුන්න තමයි අපි දන්නේ හරියට. ඔය ඒක සිංහල කට්ටියට තේරෙන්න කියන්නේ. දැන් නීතත් දැන් මෙහිමයි අටුවාව කියන්නේ ලෝකන්නේ. නෙయ్యත්ත සුත්තන් යනු යම් සූත්‍රයක අර්ථය පැමිණිය යුතු වේද? ඔව් ඒක පැමිණ විය යුතු වේද? ඒ පැමිණිය යුතු අර්ථ ඇති සූත්‍රයකි. ඊට පස්සේ නීතත්තෝ සුත්තන්තෝ දීපේති යනු යම් සූත්‍රාන්තයේ කියන ලද අර්ථය ඇත්තේයයි.
පවසති. ඒ කියන්නේ මතු පිටින් පේන්න තියෙන අර්ථෙම තියෙනවා. එහි ඒක පුද්ගලෝ භික්කවේ ද්වේමේ පුද්ගලා තයෝමේ පුද්ගලා චත්තාරෝමේ භික්කවේ පුද්ගලා යන විබඳු සූත්‍රාන්ත නෙය්‍යත්ත නම් වේ. එහි වනායි සම්මා සම්බුදුන් විසින් මහණෙනි එක් පුද්ගලයෙක් යනාදී කිසිවක් පවසන ලද්දේද පරමාර්ථ වශයෙන් පුද්ගලයෙක් නැතැයි මෙසේහි අර්ථය පැමිණවිය යුතුය. ඒවා අර්ථය පමුණවන්න ඕන. ඒ තියෙන විදිහට ගත්තොත් එහෙම වරදිනවා. මෙතන වනාහි තමන්ගේ මෝඩකම මේ සූත්‍රාන්තේ නීතත් ඇත්තේ පරමාර්ථ වශයෙන් පුද්ගලයෙකු නොමැති කල්හි තථාගතයන් වහන්සේ මහණෙනි එක් පුද්ගලයෙක් යනාදී නොකියනසේක. යම් හේකින් එසේ කියන ලද්දේ දෙහින් පරමාර්ථ වශයෙන් පුද්ගලයෙක් ඇතැයි ගනිමින් ඒ නෙය්‍යාර්ථ සූත්‍රය නීතාර්ථ සූත්‍රයකයි ප්‍රකාශ කරයි. ඒකයි දැන් සමහරු මේ කාරණාව දන්නේ නැත්නම් ඒ වගේ මේ බණ කියනවා ගන්නේ ටීවී එකේ. ඔව් මහණෙනි එක පුද්ගලයෙක් ඉන්නවා කියලා බුදුරජාණන් කියලා කියන ඒ වචනේ අල්ලගෙන ඇත්තටම එක පුද්ගලයෙක් ඉන්නවා කියලා ගන්නවා. ඒ සූත්‍ර වලට අර්ථය පැමිණිය යුතුයි කියලා දන්නේ නැති. නීතත්තං යනු අනිත්‍ය දුක්ඛ අනාත්මයයි මෙසේ කියන ලද අර්ථය ඇත්තේ. මෙහි වනාහි අනිත්‍ය වේමය දුක් වේමය අනාත්ම වේමයයි අර්ථයයි. මෙතෙන් වනාහි තමන්ගේ මෝඩකමින් මේ සූත්‍රාන්තයේ පමුණුවන ලද අර්ථය ඇත්තේ. මෙහි අර්ථය ගෙනහැර දක්වමි නිත්‍යක් ඇත සුඛයක් ඇත අනාත්මයක් ඇතයි ගනිමින් නීතාර්ථ සූත්‍රාන්තය නෙය්‍යාර්ථ සූත්‍රාන්තයයි ප්‍රකාශ කරයි. අන්න ඒ විදිහට ඒ නීතාර්ථ නෙය්‍යාර්ථ සූත්‍ර හරියට තේරුම් ගත්තේ නැත්නම් නීතාර්ථ සූත්‍රේ නෙය්‍යත්තයි කියනවා නෙය්‍යත්ත සූත්‍රේ නීතත්තයි කියනවා ආදි වශයෙන් ඒක මාරු කර ගන්නවාලු කියලා අර්ථව කියන්නේ. ඒකත් හොඳයි මට තේරුණා ටික. දැන් බුදුරජාණන්සේ දන්නවා වික්ෂුන් වහන්සේලා අටුවාත් එක්ක සූත්‍ර හදාරන්න ඕනේ කියලා. ඉස්සර කාලේ පහුගිය අවුරුදු 2000 එහෙම තමයි සූත්‍ර ඉගෙනගෙන ආවේ. දැන් කාලේ ප්‍රශ්නයක් වෙලා තියෙනවා අටුවා නැතුව සූත්‍ර හදාරන්න. ඒකට ඉතින් අනවශ්‍ය ප්‍රශ්න තියෙනවා. මොනවා සෝඳක් කියනවා අපේ අම්මාගේ. තමයි. එහෙනම් තේරුම් ගන්නයි. දැන් මේ සූත්‍රේ තේරුම් ගියා තව කාලක් ඉඳලා තියෙනවා. මෙන්න එකක් කියමු. හැබැයි ඔකට අමතක කරන්න බෑ මතක මතක තියාගන්න ඕනේ මට. ඔව් මෙහෙ මොකක් හරි තියෙනවා මට අර සුවඳ දැනෙන්නේ නැහැ හැබැයි උස්ම ගන්න අමාරු වෙනවා. ඔව් මේ නන්දදේ එහෙම කුප්පියක් තියාගෙන I did only one puff. I did sometimes 10, but no one will hear it. මේක මధుරන්ට ගහන්නේ. No, it might not be you. No, it's not this. ඒක නියත් වේ. මේ මහත්තයෙක් ප්‍රශ්නයක් කරලා තියෙනවා සරත් විජේ වික්‍රම කියලා. එයා කියනවා චක්කුම් උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විච්ඡා උදපාදි ආලෝක උදපාදි කියන එක පැහැදිලි කරා. ධම්මරක්කිත කියන බේකට. So, this, yeah, but ඒ අටුවාචාර්යින් වහන්සේලා අපිට වඩා ධර්මයේ දන්නවා. උන්වහන්සේලා අවුරුදු 10කට කලින් ඉඳන් ඒවා ලියලා තියෙන්නේ. ඒ අපිට අවශ්‍ය නිසා. වශයෙන් ගත්තොත් චක්කුම් උදපාදි කියන්නේ ඇහැ පහළ වුණා කියන්නේ. උදපාදි කියන්නේ ඉපදුණා කියන්නේ ඇස ඉපදුණා. චන්දා කොණ්ඩඤ්ඤාන් වලට ඔව් ධම්මචක්ක සූත්‍රය. ඥානං උදපාදි කියන්නේ ඥානය පහළ වුණා. පඤ්ඤා උදපාදි කියන්නේ ප්‍රඥාව ඉපදුණා. ප්‍රඥාව පහළ වුණා. විද්‍යා උදපාදි කියන්නේ විද්‍යාව ඉපදුණා. විද්‍යාව පහළ වුණා. ආලෝක උදපාදි කියන්නේ ආලෝකය ඉපදුණා. ආලෝකය පහළ වුණා කියන්නේ. නමුත් මෙතන තවදුරටත් මේවා විස්තර කරලා තියෙනවා අටුවාව. මොකද්ද මෙතන ඇහැ කියන්නේ මොකද්ද මෙතන ආලෝකය කියන්නේ ආදී වශයෙන්.
ඒක නැද්ද සංයුක්ත නිකාය? සංයුක්ත නිකාය අට කතා මොකද්ද? මේ සංයුක්ත නිකාය අටුවාව කියන්නේ සාරත්ත ප්‍රකාශ. So anyway, somebody asked, there is this in the first Buddha's discourse, real discourse to the group of five, there is this when he talks about how this enlightenment basically happened, there is a number of terms used, starting with it's like the verb is udapadi, means like something like arise or be produced, and there is like number of things that arise or are being produced, and this I jnana is, let's say, knowledge. Panya is like, let's say, wisdom or experiential understanding. Vidya is it's like opposite of ignorance basically. So this is like gnosis, they call it. It's this deepest kind of direct understanding. And alokudapadi is light, if we translate it literally, or enlightenment, if you like. So Venerable Dhammaragita said, if you want to get a bigger explanation, you should refer to the commentary. So this particular sutta is available in Samyutta Nikaya, in Mahavagga, that is the last book, and there is Satya Samyutta, the book on the truth. It's first, no, I think. Maybe. Satya Samyutta first. Maybe he has also explanation. He very often puts the things there. ඒක තේරුම කියන්න වෙන්නේ ඉංග්‍රීසියෙන් කියනවා මම දන්නවද කියලා චක්කුංගද පාන්දි ඒ බොක්කු බික්කු බෝධි මොනවද කියලා තියෙනවා. මේක දැන් මේ වචන එකින් එක විස්තර කරලා නැහැ ලොකෝ. It might be in Vinaya commentary also, because Vinaya has also this part, no? This yeah. Satya Samyutta. But Vinaya commentary also not gives this. So you will have a look, because Bhikkhu Bodhi might have found it right. There was somebody compiled the commentary to Mahapirivana Mahamsapad, and then so okay. ඒ වචන ටිකේ තේරුම් අටුවාව දීලා නැහැ ලකෝනේ මෙතන ධම්මචක්ක සූත්‍ර අටුවාවේ. වෙන අටුවාවල සමහර වෙලාවට කියන්න පුළුවන්. මම පස්සේ මේ තෝගේ තියෙන කියන්න නැත්නම් එතකොට මම හොයන්නේ. කන්නඩිය තින්නර එදන්නේ තියෙන කන්නඩිය නර හැද්දකින් බලන්න ඒක දිගපැ හරිය ඒක දැන් පාවිච්චි කරන්න බෑ බන්ට කලින් පුලන් දෙන්න මේ කන්නඩියක් ගන්න මේකෙන් දීලා එන්න මේ මාතේම දීලා නැති අන්දට maybe in the Tika.
Tika? Maybe in the Tika we find. We have to look at the Tika. Yeah, here is also nothing. Tika is subconscious. Subconscious. And Tika on the I can't find the part even. චක්කු කරණය කියන්නේ සමාය අභිඥාය සම්බෝධය ඒ වචන දීලා තියෙනවා. But I can't find even the that's in the repetition part, no? චක්කු කරණය කියන්නේ කියනවා ප්‍රඥාව නැමැති ඇස ඇති කරනවා කියන චක්කු කරණය. ඥාන කරණය කියන්නේ ඒකටම සමාන අර්ථයක් තියෙනවා. උපසමාය කියන්නේ කෙලෙස් සංසිඳීම. අභිඥාන චතුරාර්ය සත්‍යය මොනවාට දැනගැනීම. නාලකෙත් එහෙම තමයි. සම්බෝධය යනු ඒවායින් මන අවබෝධය. ඒ වචන ටික තියෙනවා අර ඥානං උදපාදි, චක්කුං උදපාදි, පඤ්ඤාං උදපාදි ඒවා නෑ. ඒක තමයි ගන්නන්නේ මදි. Here. එන No. So, okay, I found a part. So, in English, there arose in me vision, knowledge, wisdom, true knowledge, and light. Yeah, but there is no note about that here. So, probably you did not find anything also. ඒ වචන වලට අනුව දල වශයෙන් කියන්න පුළුවන් මාර්ග ඥානය පහළ වුණා කියන එක. But one time ago, when we were doing the Abhidhamma class, we were talking about the wisdom Chetasika, the mind concomitant of wisdom, and it was given different names of wisdom in the suttas. And during that part, these things were mentioned according to my memory. Yes, there are actually 31 names for wisdom, 31 words. So if you look at that commentary, you may find that this is explained in Abhidhamma commentary, Atthasari. අර්ථසාලිනියේ මේක තියෙන පුළුවන් මොකද අර්ථසාලිනිය අර තියෙනවා පඤ්ඤා ප්‍රජානනා විචයෝ ධම්ම විචයෝ සල්ලක්ඛන ලක්ඛන හරි අන්න එතන සමානලාට කියන්නේ ඒ කියන්නේ දැන් බලන්න. So anyway, this should be enough. May you be well and happy. itu dana මොනවාට මම චක්කු කරන්නේ ඥාන කරන්නේ උපදමයි නේ. एक बोले සම්බෝධය නිබ්බාන තමයි. एक आर्य अष्टांगिक मार्ग कथा. एक आर्य अष्टांगिक मार्ग මොකටද වැටහෙන්නේ? එබේ අර ඊට පස්සේ ඉමං දුක්ඛං අරිය සත්‍යං තිමේ බික්කවේ මේවගේ චක්කු මුතපාදි ඥානං මුතපාදි කියන දහන්නේ. එන්නයි චක්කු මුතපාදි ඥාන. ඒ කොටස් අර ද්වාදසාකාරං හරියන්නේ. ඒ ගැන අර තමයි නිතරම ඒක තියෙනවා. හරි. ද්වාදසාකාර යත බුතං ඥාන දර්ශන සුදුතං අර පරිඤ්ඤයං තිමේ බික්කවේ හරියයි මම දැන් දන්නවා. ඒක කියන්නේ දැන් මගේ උඩට ආවා. දැන් වෙලාවක් නැහැ. Anyway, so that's it for today. May everybody be well. So Lokam head is kind of half dead or partially dead, but now part of that was revived. So the memory of the sutta and the place where it is again resonating. So we can talk about this tomorrow. hari termain nanti kita akan